Mir ginn eraus, mir gi bei d'Lisa Kurt, wat op engem vun de Stänn heibannen an der Däichhal ass. Lisa, et ass un dir. Jo, ech hunn hei d'Dani niewent mer stoe vun der Vereenegung vu Biolandwirtschaft. Zanter wéini gëtt et dat? Jo, d'Vereenegung fir Biolandwirtschaft ass 2012 aus der Fusioun vun den virunige Vereiner, also Demeter an Biolabel, hervirgaangen. Wat hutt der alles um Stand haut preparéiert fir d'Foire? Jo, mir wëllen natierlech de Leit e bëssi weisen, wat am Biolandbau hei zu Lëtzebuerg alles gemeet gétt. An dofir hu mer op eng Manéier fir d'Kanner, hate mer eng Kanneraktivitéit, wou d'Kanner selwer hu kënnen eppes planzen, nämlech dee Wëllplanzensom, deen och op de Biobetriber mat vermehrt gëtt, dat si eppes fir d'Biodiversitéit kënnen maachen, wat si mat heem kënnen huelen. An dann hu mir nach eng Kéier och eise Film matbruecht, Verbueden Bautzen a Biobaueren. Deen hate mer lescht Joer gemeet. An mir hunn och do e pedagogeschen Dossier, well mer dat, well dat och an de Lycéeën weidergeet. Dofir hu mer hei eben, fir ze weisen, dat Spill zum Film matbruecht, dat déi Schoulkanner kënne maachen. An de Sojakit, deen d'Kanner och konnten an der Schoul selwer planzen, fir ze gesinn mat de Wuerzelen, wéi d'Knöllchenbakterien de Stéckstoff aus der Loft dann eraushuelen. Wann ee sech elo méi fir dee Film interesséiert, do gëtt et och geschwënn en Open Air Kino. Wéini ass dat a wou? Jo, genee, dat ass sou eng ganz flott Aktivitéit. De 16 Juli, de Sonnden, ass eng Porte ouverte am Biohaff Vitry zu Dippech. An de Pierre selwer an seng Fra hunn och am Film deelgeholl. An dofir, si weisen de Leit hiren Haff an et kann een och mat sträiche kucken. An dono um hallwer 10 gitt om Haff dann Open Air de Film och eng Kéier gewisen. Ass also eng ganz flotte Kader fir de Film. Da freeë mer eis schonn all drop, jo. Dir hutt et héieren, dofir notéiert iech all dësen Datum a gitt op den Open Air kucken. Eng flott, e flott Event op alle Fall. A wat stellt dir iech fir d'Zukunft vir? Hutt der do extra Pläng? A mir stellen eis natierlech vir, dass mer nach méi de Leit probéieren ze erklären, wéi Biolandwirtschaft funktionéiert, firwat dat sou awer wichteg och ass, fir eis natierlech Ressourcen zu erhalen hei am Land, firwat et eben dofir wichteg ass, och déi Lëtzebuerger Biobaueren ze ënnerstëtzen. An dofir hu mer och hei, eise Stand ass relativ grouss, an dofir hu mer och eise Memberen ugebueden, si kënnen an de Weekend och mat hire Produiten op eise Stand kommen, fir se ze verkafen. Do war gëschter den CNDS hei, haut ass de Biohaff Miller hei mat sengem Moschtert, dass Leit kënne schmaachen a kucken an direkt mathuelen. Da kënne mer och weisen, wat fir eng Villfalt an Bioproduiten iwwerhaapt hei schonn zu Lëtzebuerg do sinn. Vill Leit wëssen dat guer net, dass mer schonn esou villes awer hunn. A wann een all déi Informatiounen eng Kéier iergendwéi wëll herno noliesen, oder wou kënnen d'Leit Iech soss untreffen, wa se Froen hunn? Also mir sinn ëmmer natierlech gären do, mat ons eis kann een ëmmer schwätzen, mee am beschten fënnt een eis iwwer eisen Internetsite www.biovereenigung.lu. A wann een gären eppes méi iwwer de Film nach wëll wëssen, wou en och leeft, oder fir fir Gemengen déi wëlle weisen oder vläicht och Lehrpersonal déi méi Info dozou bräichten, Do hu mer nach de Site www.biobautzen.lu, do ass e Kontaktformulaire drop, wou een eis och dann direkt kann uschwätzen, wann eppes Spezielles zum Film nach wier. Also do si mer eigentlech ëmmer zu erreechen a sinn frou fir jiddereen, deen Froen huet. Mir sinn ëmmer do. Kommt alleguerten hei laanscht kucken. D'Dani ass nach bis den Owend hei an jo, beäntwert iech all d'Froen, déi der hutt ronderëm ëm Bio hei a Lëtzebuerg. An domat zréck un dech Camille a Merci Dani. Ja, merci.